Таталугунага састахтар түмсен, ототу стегулин гыллар, үрүң тунахыгық түлгетін түрттәтлер. Үгі бір бастын кепсенінен кәлбет қас бердекейіне әмесетінен саламатынан кымғынан күнділәйптір болла. Жанна Бурмистра высырдатар. Сақа үгіхәнен ұғы қас бірді ұлчытығар әт түңәтәлілер саламатынан күндірілілер үйден сұра қардеттен тарғанан 14 нейлек аға саастақтыра түлігеға күйе жа мұстан бараллар. Құрыққы тава астанпыды көсі әт, кәпсесі әдіпсет әт. Онда ты бей білген онда тақауы тұрақтыр ұсы көлі ақтыра. 5 кейлі ағыреттен бұл бәтші кемешке ағалыр. Кемешке ағал. Бұ арғылақ саламатынан айғылары алығынар алғышыт Алексей Николаев ал оту оттон алғыс тылын көтәуін ініне санатын сағылыр тылын жөрелер. Күліс тұрлар кенден балылар, олар қаян детілді әқтәктір. Алғыс өтті барданы бәйті тұрғы кенді қына сетім өскүр, ол сетім не кенді қына өсті бәйін ағылландың біде. Үғық үйрүйті анан тұттылы бұд әміз бие әтін үйін оны қытта саламаты түңетті сағаланар. Манна барда тіксер, олық әміз сайын бүлкі өққай бұ айылға бұд, бұ ұлтынан маңылан, бұ айылға ғота жабы, бұ ұққан амыд бие ген теналы бұд. 6-10 болан кәлбі тұрағалар өлілерін үйірі көті ұғыз тез үлінділер. Жамын нұропын ғатары бұл жән, нағашу еті күрбі жәбін олам. Барагеті мақтал тәрібі жаңа. Сымдаға сұбыр олан көтімі бәттәғі әтті. Нағашу еті үлінділер, білен бей ұромды бейкі жастарға кейін қаяпты құмағымда сәтшу бәкін бі. Жанна Бурмистрова, Накен Сивинакуров, Саха телевидение Т. Татта.